Tuzan zong caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfah ṭhantu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Maka thawngṭha dal li caang 14 in caang 20 ka rel lai. Maka thawngṭha dal li caang 14 in caang 20 ka rel lai. Thlaici vorhtu nih a vorhmi cu Pathian bia a si. Micheu cu lamkam i a tlami bantuk an si. Bia kha an theih cangka Satan kha a ra i an chung bia kha a kalpi. A dang cu lungtamnak i a tlami bantuk an si. Bia cu an theih cangka lunglawm in an cohlan. Asinain an chungah khan thuk a pil lo i cucaah sau an rau lo. Cu bia ruang i hremnak siseh, harnak siseh an hung um tikah an i ngol zau. Cun a dang cu hlingbur i a tlami thlaici bantuk a si. Hi hna hi Pathian bia kha a theih cu a theih i asinain lungretheihnak le rum duhnak le duhnak dangdang kha an hung chuah tikah kha hna nih khan Pathian bia cu an ṭemṭawn caah theipar zeihmanh a ngei lomi kha an si. Sihmanhsehlaw mi a cheu cu vawlei ṭha i a tlami thlaici bantuk an si. Pathian bia kha an theih i an cohlan i thei an tlai. A cheu cu a let 30 in, a cheu cu a let 60 in, a cheu cu a let 100 in tiah a ti. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. I dawtmi hna, Marka dal li mu kan zoh a si ahcun hihi thlaici vorhtu bianabia kha si. Atu i ka van relmi zawntu hi cu Bawipa Jesuh nih thlaici bianabia a chimmi a hrilhfiahnak tu kha si. Atu i Mark dal li kan van relmi kha Mark dal li ahcun zeidah kan hmuh ti si ahcun thlaici vorhtu bianabia Bawipa Jesuh nih a chimmi kha kan hmuh i atu i ka van relmi caang 14 in caang 20 tiang tu kha cu zeidah a si ti si ahcun hika zawn tu cu Bawipa Jesuh nih thlaici bianabia a chimmi kha a hrilhfiahnak zawn te kha a si. Le hika ah hin a kan cawnpiakmi chungah a van hrilhfiahmi chungah thlaici bianabia a van hrilhfiahmi chung te ah hin ti kan thinlung piahtana ka ti hnga maw ti kan thinlung a buaibaitertu harnak pakhat ka hin a langmi kan hmuh khawh i hika hin thil pakhat te tuzan ah cawng ve hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duh hna. I Pathian bia hi phuan a si tik paoh ah atu zong hi Bawipa nih a fanu hmang nan sinah a bia a phuan cu mu. Le Pathian bia hi phuan a si tik paoh ah hin Pathian bia cu thinlung a phunphun cungah khin a phan. Ahohmanh tuzan ah hin nan thinlung khi ai lo cio la lo. Pathian bia phuan a si tik poah ah khin Pathian bia cu thinlung a phunphun cungah khin a phan. I kan thinlung hi ahohmanh tuzan ah hin pakhat le pakhat kan i lo hna lo. Cucaah zeitindah thawngṭha bia kan cohlan ding a si timi zong hi ai lo cio la lo. Kan thinlung ai lawh cio hna lo tikah khin thawngṭha bia hi phuan a si tik zongah hin thinlung a phunphun cungah a phan i zeitindah thawngṭha bia kan cohlan ning a si timi zong hi pakhat le pakhat kan i lo men lai lo. Mah bantukin thawngṭha zong khi zeitindah kan doh ning a si timi zong khi pakhat le pakhat kan i lo hna lai lo. Ruang cu kan thinlung kha ai dang cio hna, ai lo cio hna lo. Tahchunhnak ah a cheu cu thawngṭha kan van chim ah khin ti amen hallelujah tiin thawngṭha zong khi a rak cohlang mi an um ve. A cheu cu thawngṭha kha kut bengh bu in a rak cohlang mi zong khi kan um ve. Mu thawngṭha kan cohlan ning khi ai dang cio. Nan tuzan ah hin dawtmi hna thawngṭha hi na thinlung taktak in na cohlan ahcun na nunnak ah hin cu biatak cu a lang ko lai timi te kha tuzan nan sinah hngalhter kan duh bikmi hna cu si. Zeitindah thawngṭha kan cohlan ning ti kha cu a vei lo cio la lo. Nain a biapimi tu cu thawngṭha hi na thinlung ah cu biatak cu mu na cohlan taktak ahcun na thinlung taktak in cu Pathian biatak cu na cohlan taktak ahcun na nunnak ah cu biatak cu a lang hrimhrim ko lai timi kha tuzan ah hin nan sinah hngalhter kan duhmi hna cu si. Cucaah thawngṭha hi dawtmi hna na thinlung taktak in cohlan kha a biapimi cu si. Na thinlung taktak in na cohlan ahcun na nunnak ah hin cu biatak cu a lang hrimhrim ko lai. Cucaah cun ti Bawipa bia caah kan kut kan benghmi zong cu a ṭha ṭhiamṭhiam mi si ko e. Mu Pathian bia caah hallelujah amen ti kan pekmi zong cu a ṭha tukmi a si ṭhiamṭhiam. Cunnak hmanh in a. biapi deuhmi cu cu biatak cu kan thinlung dihlak in cohlan kha a si i na thinlung dihlak in na cohlan ahcun cu biatak cu na nunnak ah a lang hrimhrim lai ti kha tuzan ah nan sinah hngalhter le von nolh ṭhan ka duh kha. Cucaah dawtmi hna, thil pakhat te lawng tuzan cu kan zohṭi hna lai ka ti zah khan ka van relmi chung in khan caang 19nak te tu kha ka van rel ṭhan lai. Mark thawngṭha dal li caang 19. Asinain lungretheihnak le rum duhnak le duhnak dangdang kha an hung chuah tikah kha hna nih khan Pathian bia cu an ṭemṭawn caah theipar zeihmanh a ngei lomi kha an si. Asinain ti lungretheihnak ti. Hika hin kan thinlung a ṭemṭawntu le a thil a rihtertu thil kha a kan chimh. Atu cang 19 ka van relmi tiah kan kan thinlung a ṭemṭawntu le kan thil a rihtertu kha a kan chimhmi cucu lungretheihnak a ti. Cucaah lungretheihnak a ti. Lungretheihnak a ti. Dawtmi hna, hika zawn ah hin kan thinlung a ṭemṭawntu le kan thil a rihtertu a kan chimhmi cucu lungretheihnak a ti. Lungretheihnak a khatmi vawlei ah hin kan nung. Lungretheihnak a khatmi vawlei ah kan nung i kan lungre a theih khawhmi thil hi a dih kho lo. Kan lungre theihmi thil hi a dih kho lo. A dih kho lo. Thil pakhat khat kong ah khin kan lungre hi a thei lengmang ko. Thil pakhat kong kan lungre thei a tlamtling a dang kong ah kan lungre thei ṭhan ka chim duhnak cu mu a dih kho lo ti ka ka hei chim duh bia mu. Thil pakhat kong kan lungre thei a van tlamtling a dang kong ah khin kan lungre thei ṭhan te khan lungre theihnak khatmi vawlei kan nung i kan lungre a theih khawhmi thil hi a dih kho lo. Kan ngandamnak kongah micheu cu kan lungre thei. Micheu cu kan family kongah kan lungre thei. Micheu cu kan business kongah kan lungre thei. Micheu cu kan fale kongah kan lungre a thei. Natein dawtmi hna biatak cu na tonmi dirhmun nih hin na lungre an theihter lo. Biatak cu na tonmi dirhmun nih na lungre an theihter lo. Na thinlung dirhmun tu nih hin na lungre an theihter. Ka van nolh rih lai mu. Lungretheihnak a khatmi vawlei kan nung i kan lungre theihmi thil hi a dih kho lo. Kan ngandamnak kong kan lungre thei. Kan family kong kan lungre thei. Kan fale kong ah kan lungre thei. Kan business kong ah kan lungre a thei. Nain biatak cu zeidah a si ti si ahcun na tonmi dirhmun nih hin na lungre an theihter lo. Na thinlung dirhmun tu nih khin na lungre an theihter. Chim duhmi cu nangmah na tonmi a tongmi an um ve ko nain a lungre thei lomi an tampi ko ti kha ka chim duh ṭhiamṭhiam mi si. Cucaah cun na tonmi dirhmun nih khan na lungre an theihter lo i na thinlung dirhmun tu nih khan na lungre an theihter. Chim duhmi cu lungretheihnak timi cu kan thinlung kan pekmi nih a chuahtermi khi si. Lungretheihnak timi cu kan thinlung kan pekmi nih hin a chuahtermi si. Tahchunhnak ah thil pakhat na tong i mah na tonmi ah khan na thinlung na pek lo ahcun na lungre thei la lo. Nain mah na tonmi ah khan na thinlung na pek ahcun na thinlung na pekmi nih khan na lungre an theihter cang ti kha ka chim duhmi cu si. A ruang cu dawtmi hna vawlei cungah cun buaibainak a um ko lai cu. Cu ahcun zeihmanh kan tuah khawhmi khi um bak lo. Vawlei cungah cun buaibainak um ko lai i cu kong he pehtlaih in zeihmanh na tuah kho lo, zeihmanh ka tuah kho lo. Aho paoh kan si a harnak cu kan ton dih ko cu. Buaibainak cu kan ton dih ko cu. Na micheu cu an hngalh cu aw ka lungre a theih thawng in hin zeihmanh khi ka buaibainak hi a phisin kho hlei lo. A tawlrel kho hlei lo caah hin ah ziah ka lungre cu a theih len la an ti i Bawipa a ṭhatnak tu hna kha an ruat ko. An thinlung tu kha Pathian a bia an pek tikah cun an lungre a thei lo ti kha ka chim duhmi cu si. Cucaah cun dawtmi hna, na tonmi nih khin na lungre an theihter lo. Na thinlung na pekmi nih khin na lungre an theihtermi khi si. Kannih cu kan tonmi harnak lawng te kha kan ruat cang. Khualawng te kha kan thinlung kan pek cang tikah cun kan lungre theih hmanh kha a zualter a zualter chinchin cu mah kha ka chim duhmi cu si. Dawtmi hna, Buaibainak um ko lai. Cu kong cu zeihmanh kan tuah khawhmi um lo. Thil hi a ṭhat caan um la, a chiat caan um la. Natein dawtmi hna, tuzan na thazaang pek kan duhmi cu mah bantuk buaibainak a ummi ah khan na thinlung pe bak hlah ti kha tuzan ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Mah bantuk thil a ṭhat caan um la, a har caan um la i mah bantuk khan na thinlung pe hlah law ti kha tuzan ah Jesuh min kan chimh duhmi hna cu si. A ruang cu cucu Bawipa Jesuh nih a kan chimhmi si. Johan thawngṭha dal 16 van kau ta hna hmanh usih. Johan thawngṭha dal 16 caang 30 le caang thum si. Mah Bible hi kan theih lengmang mi Bible cacang si. Johan thawngṭha dal 16 caang 30 le caang thumnak ah ti hi kan Bawipa Jesuh nih kan tonmi harnak ah kan thinlung kan pek lo timi kha fiang tein a kan chimh. Johan thawngṭha dal 16 caang 30 le caang thum. Nannih nih keimah he nan i pehnak thawngin a ti. Nannih nih keimah he nan i pehnak thawngin lungdaihnak a ti. Nannih nih keimah he nan i pehnak thawngin lungdaihnak nan hmuh nakhnga hihi kan chimh hna. Vawlei nih in harnak an pek hna la. Dawtmi na harnak cu a um hrimhrim la. Vawlei nih cun harnak cu a kan pek hrimhrim la. Buaibainak cu kan ton hrimhrim la. Vawlei nih harnak an pek hna lai sihmanhsehlaw ṭih hlah u, vawlei cu ka tei cang tiah ti. Hi hi zeidah a sullam a si tiah cu mu dawtmi hna, na thinlung kha fek tein i tlaih ko ti khi a chim duhnak si cu. Na thinlung kha fek tein i tlaih ko. Buaibainak ah maw na thinlung pe sual lai ti ti kha an chim duhmi si cu. Na thinlung kha fek tein i tlaih ko. Na thinlung kha ṭha tein veng ti khi si cu. Na thinlung kha ṭha tein veng. Buaibainak ah maw na thinlung pe sual lai ci. Na tonmi thil ah khan maw na thinlung ka pe sual lai ci. Na buaibainak kha maw Pathian nak in nganter deuh lai ci. Na tonmi harnak kha maw Pathian nak nganter deuh lai ci. Nganter deuh hlah. A ruang cu kan tonmi hi Pathian nak in kan nganter deuh sual si ahcun ti mah nih cun zeidah a chuahpi nan thei maw? Lungretheihnak, ṭihnak, thinphannak, lungdonghnak cule cu an hruai thluahmah lai. Na tonmi hi Pathian na a ngan deuh in na hmuh ahcun na nganten na nganter deuh ahcun mah nih cun lungretheihnak lei an hruai lai, ṭihnak lei an hruai lai, thinphannak lei an hruai lai i lungdonghnak lei an hruai lai. Mah tiang lawng hmanh si rih lai lo. Thil dang i phisinnak ding le khin an hruai lai. Thil dang i phisinnak le ah khin an kalpi lai i cu nih cun na thlarau kha a thil a rihter chinchin lai. Micheu cu zeidah an tuah? An lungre a thei tuk tikah khin zan an it kho ti lo. Zan an ih khawh ti lo tikah zan ih khawh kha an duh an ih khawh lo tikah zeidah an tuah? A cheu cu wine te hna an ding. Kha lungretheihnak kha philh an duh. Mah te wine te hna an ding. Zu te hna an ding. A cheu khi wine le zu dingmi tampi khi mah khi thinphan thlalau an ngeihmi khi tlau seh ti an duh. Lo seh ti an duh. Le mah nih khan a kan bawmh ve ti khi si. Nan kha kha cu dawtmi hna sau a khan lo. An bawmh cio ma a na si ṭem si hnga maw? Na va rit chung te khi si ko lai. Mah kha na zurit a van tlian bak ah khan cun ti na lungre kha van thei ṭhan ko lai i cu nih cun ah pin deuh ka din hau an ti an ti lai pin deuh na van din ṭhan lai i an cun zu tama i chuah ol te a si. Tampi ka ton hna i zutama ti ti an kei cu zutama ka si lo kan ti lengmang cu zu din lo in um khawh ti lo cu zutama na si ko cang cu phun dang ruat bak hlah mu. Kei cu tlawmte khi dawh ni chiar te ka dim peng ko cu na ti cu ni chiar te na dim mi cu na tama cang ti fiang ko cang cu. A tlawmte pek ah mu nikhat ah pek khat te man din khawh lo na um ti lo mi cu na tama cang cu. Kha dawh kan nih chuah tuk ning hi mah hi kei cu aw siama min ku a tama cu ka sa bak lo aw vai i lai ah khin hi te khi ka dim peng ko cun ti cu a tama tuk cang mi si. Ei mi cheu cu an dinnak a ruang an ka chim ah khin ti atu ka van chim an stress tuk, an business kong te hna mu an lungre a thei tuk, an nupi le an fale kong te hna an lungre thei tuk ti ah khan mah lungre theihnak in luat khi an duh ve mu. Chuahnak lam khi an kawl ve. mah tiah khan khi lamdang an kawl ka ti lai cu ti. Mah nih cun zeidah chuahpi dawtmi hna zoh hmanh u. An tonmi harnak kha Pathian nak ngan deuh in an hmuh tikah cun cu nih cun lungretheihnak le a hruai hna, thinphannak le a hruai hna, lungdonghnak le a hruai hna. Thil dang i phisinnak lei ah a kalpi hna i cuticun ti zu le siseh, drug si lei in siseh, a cheu cu ti khi nu le pa sualnak lei zong hei ti ko si mu. Mah le mah di i riamhternak. Cu nih cun dawtmi hna kan thlarau kha a rihter chinchin. Cu nih cu a zanter lai tiah ma ruat lai u ci. Cu nih cun kan thil hi a rihter chinchin. Dawtmi hna, hi vawlei ah cun aho paoh hi na ṭhatnak chim mi an um bantuk hin na chiatnak chimmi zong an um ko lai cu. Atu ah khin kanmah cang in cun he tiah Bawipa caan kan i pumpe kan ti ve ko nain mu atu zong ah hin ti he te kan ṭhat lonak a chimmi an rak um ve ko la cu. Hi cohlan thiam hau. A hlan ah cun ti ka rak celh lo. Ka celh bak lo. An van ka chim ṭhan ah khin kai ipi bak ko. Nan ti ka van ruah ṭhan mi cu mu oh vawlei pe si cu vawlei pe si cu kan ṭhatnak kong a chim in um bantuk mu kan chiatnak zong a chimmi kan um ve ko la. Nain ti dawtmi hna Bawipa zoh bu tein khan Pathian bia kan chim peng ahcun mah bantuk a kan dohtu hmanh kha a kan dawtu ah Bawipa nih a thlen khawh ṭhan ko hna cu. Nai te khan cakuat ka donmi te ka van chim ta ko la mu. Cakuat ka donmi te cu ai hai siamah mengku oh phone khi a ra la ka tlai manh lo le cakuat te ka ra la hai siamah mengku vai na ka thei la lo a ka ti nangmah nih cun na ka thei la lo a ka ti la a ka timi cu vai pakhatnak ah Bawipa Jesuh min rak ka ngaithiam timi te khi a rak ṭial cu la van ṭialmi cu na thawngṭha hi ka ngai ah mah mi nu hi vai thawngṭha a chim ah khin mi tette a khannak ah khin midang kong khi a chim lengmang le a ngaih ka huam lo ka ti le kha tikhan ka rak in hmuh hei ti na khan a hnu ah khan na chimmi thawngṭha kha ka van ngai le ka van ngai ka van ngai le atu ah le ka ngeih cemmi ah ka ngeih cemmi a si ṭhan hei ti mah kha ti thazaang tampi thawngṭha na chimmi hmang in ti thazaang tampi ka hmu e kai lawm tuk timi te khi a rak ṭial le kei chim duhmi cu ti kha kha ah khan ti khi zeidah ka van chim duh ti si ahcun mu vawlei cung a si caah hin ti caan ahcun khi nangmah pumpak zong na ṭhatnak kong a chim in um bantuk in ti na chiatnak kong a chimmi zong kan um ve ko lai vawlei si caah mu kha hi nain na ṭhatnak kong an chimmi zong khan na thinlung va pe duh hlah na fiang ko lo maw nangmah kong a ṭhatnak i a chimmi zong khan na thinlung fak tuk va pe duh hlah cun na chiatnak kong an chim zong khan na thinlung fak tuk in va pe duh hlah timi tu khi sawm kan duhmi hna cu si a caan kan ṭhatnak kong an chim kan thinlung fak tuk kan pe le kan i lawm tuk le kan chiatnak kong an chim kan celh ti lo mah ruang khan na ṭhatnak kong an chim zong ah khan na thinlung pe tuk hlah cun na chiatnak kong an chim zong ah khan na thinlung kha pe tuk hlah. Midang an in ruah ning an in hmuh ning kong ah khan na thinlung pe hlah ti kha ka chim duhmi cu si. Midang nih an in ruah ning an in hmuh ning khan na thinlung pe hlah. Phungthluk bia ti cu mu mi nih zeitindah an ka hmuh timi tluk in ṭih a nungmi um lo ti. Pathian nih zeitindah a kan hmuh ning ti si loin mi nih zeitindah a kan hmuh ning ti va ruah tluk in ṭih nungmi um lo ti. Cucaah cun midang nih an in ruah ning an in hmuh ning kha ah khan na thinlung pe hlah mu kha kha thinlung pek lo kha nunnak a si midang nih a kan ruah ning a kan hmuh ning i thinlung pek lo kha nunnak taktak si cucaah dawtmi hna tuzan ah hin Jesuh min sawm kan duhmi hna cu Bawipa in a kan ton la a fiang tuk thil hi a tluang peng lo Bawipa rian kan ṭuannak zong thil hi a tluang peng lo Thlarau lei kar na hlannak zong ah hin thil hi a tluang peng hlei lo. Cu bantuk in ti vawlei lei ah thil pakhat khat na tuahmi zong ah khin ti thil hi na tluang peng lem lai lo. Minung nih khin thil hi tluan peng kan duh na mu thil hi a tluang peng lo. Thil hi a tluang peng lo. Kan family zong khi thil a tluang tuk peng la tin i ruat hlah u. Thil hi a tluang peng lem lo. Vawlei khual kan tlawnnak thil hi a tluang peng lo dawtmi hna. Cu kan buaibainak, kan harnak tu hna kha Pathian nak sang deuh i kan chiah tikah cu kan cah thilrit tuk si cang. Kan tonmi buaibainak le harnak te hna kha Pathian nak an sang deuh in kan chiah tikah cun Pathian nak ngan deuh i kan hmuh tikah cun cu thil cu kan caah khan thilrit tuk kha a si cang. Cu nih cun na thinlung a rih a rihter lai i cu tikah zeidah a cang lai tu Pathian aw na thei kho ti la lo. Tonmi hna thinlung ṭemṭawnnak in a khatmi thinlung cu a luat ti lo cu. A luat ti lo tikah khin na thei kho ti la lo. Bawipa nih an chawnhnak aw khi na thei kho ti la lo. Zei ruangah Na thinlung a rit cang cu. Na thinlung a rih tikah cu cu tikah zeidah cang? Bawipa aw kha na thei kho ti lo. Bawipa aw na thei kho ti lo. Thil dang nih khan na thinlung kha hmunhma a lak tuk a ṭemṭawn tuk cang. Cu tikah ti Bawipa nih an chawnhnak aw hmanh na thei ti lo. Khi ma cu chim hlah u mu. A caan ah cun ti a caan ah khin ka dawt khi anih cu ka dawt khi thil pakhat a tuah lio ah cun ti mah kha bak ai focus ka ti lai cu ai zoh chih le voi kan ṭhu ṭi bak ko zung khan ah khin kan ṭhu ṭi le mah cun a ca kha tuah a ca kha tuah le mah cun ka dawt ka ti le a ka chawn bak lo ka dawt ka ti le a ka chawn bak lo ka dawt ka va ti le na ka chawnh ma a ka ti le ya kan chawnh cu ka ti le mah hi ah hin kei focus tuk le si a ka ti le kei chim duhmi cu ti kha thil pakhat khi na buaibainak maw mu khi na lungretheihnak kong lawng te kha na ruah ahcun mu Bawipa nih an chawnhnak hmanh khi an chawnh ko hmanh ah khin an chawn lo tinak si lo cu Pathian nih a kan chawnh peng ko cu a fale hna cu Pathian nih a kan chawnh peng ko cu kanmah tu nih hin ti kan thinlung hi thil dang dang in hmunhma kan pek tuk caah khin Bawipa aw khi kan theih khawh lomi tu khi si deuh. Bawipa nih a kan chawnhnak aw kha kan thei kho ti lo. Mah lawng hmanh si lo. Ka van chim rih la mu. Kan thinlung a rih tikah cun ti thil fa tete ah khin kan ing puang. Thil fa tete nih khin kan ing a kan puanter khawh. Atu ah hin zoh hmanh na lungre a theih lio ah cun mu thil fa tete hmanh nih khin na ing an puanter la, na si an vanghter la. Ziah a luan cia mi ah khan mah bantuk ah hin ka ing puang lo pei mah bantuk hi ka tei khawh tuk ko pei na ti lai na ya tu ka tei khawh lo na ti mi cu to mi na na thinlung thil a rak rih tuk cang ti khan a vet i chap chih ti khan na celh ti lo thil hme tete hmanh kha na celh ti lo i thil hme tete nih khan na ing an puanter thil hme tete nih khan na si an vanghter cang Kan thinlung a rih tikah cun thil fa tete ah khin kan ing a puang i thil fa tete nih khin kan si a kan vangh i hna a kan hnawh. Cu lawng si lo. Na thinlung a rih tikah cun na nun re a thei tuk lai. Chim duhmi cu lungretheihnak nih kan thinlung a rihter ka ti cu mu. Cu kan thinlung a rih tikah cu kan nunnak re a thei ti kha ka chim duhmi si. Hihi zei in dah ai thawk ti cu lungretheihnak ai thawkmi lawng te si. Kan lungre a theih tikah kan thil a rit. Kan thil a rih tikah kan nunnak tiang kha a re a theihter. Cucaah dawtmi hna, lungretheihnak nih cun kan thil kan thinlung a rihter i kan thlarau a hren khumh. Lungretheihnak nih cun kan thinlung a rihter i kan thlarau kha a hren khum. Bawipa he kalṭi kha a hnursuan cang i Bawipa he ṭha tein kan kalṭi kho ti lo. A hnursuan cang. Bawipa he kan kalṭimi hmanh khi a ṭhih cang, a hnursuan cang. Cucaah cun ka nolh ṭhan lai. Lungretheihnak nih cun zeidah a chuahpi? Dawtmi hna, lungretheihnak nih cun kan thil a rihter, kan nun re a theihter, kan thlarau a hren khumh, Bawipa he kalṭi kha a ṭhih. Minung tampi cu kan thilrit nih hin dakaw Jesuh zoh ding hmanh a kan zohter kho ti lo cu. Kan thil a ri tuk ti ahcun Bawipa zoh ding hmanh kha kan zoh kho ti lo. Kan i zoh chihmi bak ah kan thlenpiak. Bawipa kan i zoh chih peng ko mi kha kan lungre a van theih tuk tikah cun Bawipa kan i zoh chih kho ti lo. Thil dang tu kan i zoh chih ko cang cu. Philh hlah dawtmi hna, Satan nih hin ti vawlei buaibainak hmang khin kan thil a rihter timi hi philh bak hlah u. Satan nih hin vawlei buaibainak hmang in kan thil a rihter ti kha philh hlah u. Vawlei buaibainak hmang in Satan nih na nun kha thil a rihter nain na thil an rihter tiang lawng khi si lo eh Satan nih cun nangmah thil rihter tiang lawng khi ai timhmi khi si lo cu nangmah kha tlaih bak kha an timhmi cu cu kha tahchunhnak ka van chim hmanh lai mu kha nan van fian khawh nak hnga ding caah ka van nolh ṭhan lai mu nan van fian khawh nak ding caah Satan nih cun vawlei cung buaibainak hmang in kan thil a rihter ka ti cu mu mah tiang lawng kha ai timhmi si lo thil kha rihter i nangmah kha hren chih bak kha khoi ka hmanh chuak kho ti lo ding in ti nangmah bak hren chih tiang kha Satan nih khan mah tiang khi ai tinhmi khi si mah ahcun lungre theihnak hi a hman cemmi hriamnam si ti kha ka chim duhmi cu si kan upa pakhat kha hika thlacamnak tlang an a rak ra le anih kha khi zu in luat a duh i a rak phanmi khi si. Zu a din tuk hna khan a nupi le fale he zong khin an i ṭhen cang. A unau sinah um i mah khan a unau nih khan hika hmun ah hin ah hei tin se ca thi la hi te an ti le amah zong nih khan ah kal ka duh bak ko a ti kal ka duh bak ko a ti caah khan an rak rat hika hin an rak ratpi mi khi si le bia kan i ruah bia kan i ruah la ka timi cu siamah mengku a ka timi hi kei hi mu hi tluk tiang ka phak mi te hi zaangfahnak tin biaruahnak caan na ngei hnga mu chimh kan duh a ka ti la aw ka ti le a kan nu he kan i si ti ai thoknak cu mu kan nu he kan i si le makha khi ka lungfak tuk te ka thinhang tuk te ma khan cun le mah in khan ka ruat le khi ka it kho lo hei ti mu ma khan ka chuak le ma khan zei si poah ah ka ti le thawl khat te kha kai cawk te le ka ding te ma khan a thaizing ah khan khi ka fapa kha nawl a ngai lo ti nawl ngai lo le khi sianginn kong ah khan siate nih khan an kan auh te makha tampi cu a hei chim lo na mu ka fapa kong ah khan thil kha lungretheihnak kha a van i chap te mu mah khan ka ti le ka va kal ṭhan te ka va kal ṭhan le a thaizing khan ka vei cawk ṭhan te ka vei cawk ṭhan i ka din i a ka chei bak lo te ulang khat nih khan khan ka chuak ṭhan i ka va din ṭhan te la ka it te a van dei dei ma dei lo khin kai ṭhang i khat khi ka sivang te ka sivang ka thinlung khi a dai kho bak lo te a din ṭhan pei hauh ko lai ka ti le ka kal le ka ding ṭhan le ma bak in atu hi cu ka zual tuk cang ka zual tuk cang ah hin ka mak cang ti chun he zan he bak hin hiti hin ka ding cang ti a chun he zan he bak hin ka ding cang ti atu cu ka chuak kho ti lo ti din lo kum kho ti lo tinak din lo kum kho ti lo ti dawtmi hna zong hmanh u ai thawknak cu bu khat ten si ko cu Satan nih cun dawtmi hna ai tinhmi cu na nangmah na thlarau rihter tiang lawng hmanh khi ai tim lo nangmah khi tlaih tiang khi an ti chuak kho lo mu zei kan ti la zei ruang dah rap kan chiah Rap kan chiahmi khi anmah khi rap kan chiah hnawhmi va si ko seh zu si ko seh rap kan chiah hnawhmi hna cu anmah bak i tlaih kan duh caah si ko lo mei. Cucaah dawtmi hna ni nah hin ti kan hngalh dingmi cu Satan nih khin lungretheihnak rap hmang in dawkaw an tlaih hi timi kha philh hlah. Ai tinhmi cu na thlarau a nun re theih tiang lawng kha a si naisai lo na thlarau kha a rihter lai i a hrenh khumh kha tiang bak kha ai timhmi cu si khan cun oi he chun he zan he a ding cang i hi cu a chuak kho ti lo hi ti tin a ding la le a thi te ko la kha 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 Satan nih ai tinhmi cu su cu chuak kho ti lo mu zing he zan he na van din khan cu mu aw ka hrenh khumh khawh cang hi zu chungah ka hrenh khumh khawh cang hi Zoh hmanh u dawtmi hna. A tlaih bak in an tlaih cang zu hmang in Satan nih cun. Satan nih hin thilrit a kan khinh khawh. Thilrit cu a kan khinh khawh taktak Satan nih hin. Nain kan thilri kha a kan lakpiak kho ti lo. Philh hlah u mu. Satan nih cun thilrit a kan khinh khawh nain a kan lakpiak kho ti lo. Kan thilrit kha a zanter kho ti lo. Tahchunhnak ah rap na chiah le va a awh a thi cangmi khi na nunter kho ti maw? Nunter kho hlah. Rap na chiah a van awh, a van awh i a thi. Ayo, nunter ka duh ṭhan na ti zongah na nunter kho ti lo. Ka chim duhmi cu Satan nih cun kan thil a rihter khawh nain kan thilrit a kan chawng kho lo. Cun dawtmi hna, Satan nih cun an ṭemṭawn khawh nain an luatter kho lo. Satan cu luatnak a ser kho lo. Ṭemṭawnnak cu a ser khawh nain luatnak a ser kho lo. Satan nih cun thilrit a ser khawh nain kan thilrit kha a zanter kho lo. A hrenmi kha a phoih kho lo. Satan cu ṭemṭawnnak sertu a si nain luatnak a ser kho lo. Tahchunhnak ah Satan cu ṭhennak a sertu si nain remnak a ser kho bal lo. Satan nih cu nu le va karlak ah ṭhennak a ser hnga. Nain Satan nih nu le va a remter ṭhan hna timi nan thei bal hme maw? Thei bal hlah. Satan cu ṭhennak a sertu si nain remnak a ser kho ti lo. Fahnak a sertu si nain daihnak a ser kho lo. Satan cu fahnak a sertu si nain daihnak a ser kho lo. Jesuh lawnglawng nih hin dawtmi hna na thilrit in an luatter khawh. Bawipa Jesuh lawnglawng nih hin na thilrit in an luatter khawh. Ahohmanh nih na thilrit hi an i lakpiak kho lai lo. Atu i na thilrit hi ahohmanh nih an i lakpiak kho lai lo. Na nupi hmanh nih an lakpiak kho la lo. Na va hmanh nih an lakpiak kho la lo. I lakpiak khawh si selaw kan i lakpiak cang hnga lo maw? Dawtmi hna, kan thilrit hi nu le va hi i lakpiak khawh sehlaw kan i lakpiak hnga lo maw? Kan i chawng hnga lo maw? A ṭhawng deuhmi nih a der deuhmi kan chawng hnga lo maw? A ngah lo. Bawipa Jesuh lawnglawng nih hin kan thilrit hi a kan lakpiak khawh. Na nunnak ṭemṭawnnak in an luatter khotu cu Bawipa Jesuh lawnglawng hi si. Na cikcin vialte an chahpiak khotu hi Bawipa lawnglawng a si. Cucaah cun dawtmi hna, Jesuh lawnglawng nih hin na thilrit hi an lakpiak khawh. Jesuh lawnglawng nih na fahnak hi an lakpiak khawh. Bawipa Jesuh lawnglawng nih daihnak an pek khawh. Cucaah cun tuzan ah hin Bawipa cu na thinlung caan ṭha pe ve law an luatter ko lai. Pathian bia hi na thinlung hmunhma van pe ve law luatnak na hmuh ve ko lai timi tuzan ah Jesuh min sawm le thazaang pek kan duhmi hna cu si. Atuan aho paoh kan thilrit mi um ko lai dawtmi hna. A ruang cu ai lo lai lo e, a ruang cu ai lo cio lai lo e. Mah ca cun tuzan ah Jesuh min sawm kan duhmi cu kha na thilrit kha mu ahohmanh nih khan an i luatter kho lo kha. Na fahnak zawn te khan ahohmanh nih daihnak in an i thlenpiak kho lo. Bawipa Jesuh lawnglawng nih a tuah khawhmi thil si. Cucaah cun Pathian a bia hi na thinlung ah caan ṭha van pe ve ko law, hmunhma van pe ve ko law, cu nih cun luatnak te hi an pek ve ko lai, luatnak an phurh ve ko lai ti kha tuzan ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Cucaah Matthai thawngṭha dal hlei khat cang 20 le cang riat ah Bawipa Jesuh nih a chimmi te kha kan van zoh hmanh hna lai. Matthai thawngṭha Matthai thawngṭha dal hlei khat cang 20 le cang riat Matthai thawngṭha dal hlei khat cang 20 le cang riat Rethei le thilrit mi vialte hna ka sinah ra tuah u, dinhnak kan pek hna lai ti. Re a theimi le thil a ritmi vialte hna ka sinah ra tuah u, daihnak kan pek hna lai tiah ti. Hihi dawtmi hna zeidah a sullam a si tiah cu mu hihin hi Bible nih retheih le thilritmi vialte hna ka sinah ra u a ti ahcun mu nan i fian dingmi cu ti dawtmi hna vawlei an buaibainak a um cang timi cu nan i fian bak hau. Rethei le thilritmi vialte hna ka sinah ra u, dinhnak kan pek hna lai timi bia a chimmi nih cun zeidah a langhter ti si cun mu Bawipa Jesuh nih hin a hngalh cangmi cu aw vawlei nih hin retheihnak a pek hna lai, vawlei nih a chuahpimi buaibainak an tong la, vawlei nih a chuahpimi retheihnak an tong lai timi cu a a hngalh cia cang caah cun dawkaw dawtmi hna re a theimi le thilrit mi hna ka sinah ra u dinhnak kan pek hna lai a tinak cu a si fam cu. Zoh hmanh u ka hi mu zeitluk dah Bawipa Jesuh nih kan zawn a kan ruah timi kha a lang tuk cu. Aw, vawlei nih a chuahpimi harnak ruang an lungre thei te la. Hi ruang an thil a rit te lai timi a hngalh cia cang cu. Cucaah cun dawkaw re a theimi le thil a ritmi vialte hna ka sinah ra u dinhnak kan pek hna lai tiah a tinak kha si cu. Le hika zawn ah van chim ka duhmi cu ti mah hi zeidah a sullam si ti si ahcun buaibainak kan ngei la lo tinak si lo. Buaibainak cu a um cang ti a fian tuk cang cu. Re an theihtertu thil cu a rak um cang ti fiang tuk cu caah cun dawkaw a re a theimi hna ra u ti cang fam cu a thil a ritmi hna ra u ti cu a tinak cu si fam cu dawtmi hna. Re theimi le thil ritmi hna ra u ti. Hi ka zawn ah hin te dawtmi hna harnak a um lai lo ti a tinak si lo hi mu. Jesuh nih rethei le thil ritmi ka sinah ra u a timi rengreng in cun mu harnak a um lai lo ti a tinak kha si lo i buaibainak na ngei la lo ti a tinak si lo a ti duhmi cu nangmah lawng na si lo hi ti khi si. Keimah ka um hi ti kha a chim duhmi cu si. Buaibainak na ngei lai, harnak na ton lai sinain nangmah lawng na si lo, na sinah ka um ko. Keimah hi na sinah ka um ko tiah a tinak kha si. Mu nangmah lawnglawng na si lo tinak kha si. Mu hremnak na ing maw? Nangmah hi kan ing ṭi tiah an tinak kha si. Ka ṭhawnnak kan hrawmh. Ka thazaang kan hrawmh. Ka ṭhawnnak kan hrawmh. Ka thil ti khawhnak kan hrawmh tiah an tinak khi si. Cucaah cun a fiang tukmi cu re a theimi thil ritmi a ti hrimhrim in cu mu kan re a kan theihtertu thil a um cang i re a theimi kan um cang thil a ritmi kan um cang ti cu a hngalh caah cun dakaw rau tinak kha si. Nanmah lawng nan si lo keimah nan sinah ka um ko tiah a tinak kha si dawtmi hna. Cucaah na harnak chungah hin Pathian na thangṭhat ahcun na harnak chungah Pathian nih thluachuah an pek lai. Van ka zul ta u na harnak chungah Pathian na thangṭhat ahcun na harnak chungah Pathian nih thluachuah an pek lai. Kan harnak chungah Bawipa kan thangṭhat ahcun kan harnak chungah Pathian nih thluachuah kan pek lai. Cucaah cun dawtmi hna, na retheihnak vialte hi Bawipa Jesuh sinah chim ko, rak ratpi ko ti kha Jesuh min sawm kan duh. An chawngtu ding a um, an kan piaktu ding um, ra ko ti kha Jesuh min sawm kan duh hna. A si ahcun dawtmi hna a donghnak ah a si ne ahcun lungretheihnak caah damnak si ṭha bik cu zeidah a si ne? Lungretheihnak caah damnak si ṭha bik cu zeidah a si? Salm 55 22. Salm dal 50 le dal nga cang 20 le cang hnih. Salm dal 50 le dal nga cang 20 le cang hnih. Na thilri cu Bawipa sinah ṭhum ta law amah nih an bawmh lai. Miṭha cu zeitik hmanh ah a sunghter bal hna lo. Na thilri cu Bawipa sinah ṭhum ta law amah nih an bawmh lai. Miṭha cu zeitik hmanh ah a sunghter bal hna lo. Ti. Hika fiang tukmi cu ti lungretheihnak caah damnak si ṭha bik cu kan thilrit Bawipa sin i chanh kha a si. Lungretheihnak caah damnak si ṭha bik cu kan retheihnak kan thilrit Bawipa sinah chanh kha a si. Dawtmi hna, thluachuah lakah ngan bik pakhat cu thinlung daihnak hi si cu. Thluachuah lakah ngan bik pakhat cu daihnak si cu, thinlung daihnak si cu. Mah ca cun tuzan zongah te Bawipa sinah kan hal dingmi hi zeidang nak hmanh in lungdaihnak kha hal hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Bawipa ka lungre theihnak hong ka lak piak law nangmah daihnak hong ka pe ko ti kha tuzan ah kan thlacamnak zong siseh ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. A ruang cu ti kan lungre theih ruang khin ai hngilh kho lo in ti a tampi mu kan nunnak caan hmangmi kan um si lo maw? Kan lungre a theih tuk ti ahcun zan hmanh kan i hngilh kho ti lo. Kan khel kan i let, kan i let, kan i hngilh kho bak lo. Nan kan thinlung a deih tikah cun kan it le chantling lo kan lu ai thongh bak ah hin kan i hngilh ko. Na kan lungre a theih ahcun kan i hngilh kho bak lo. Keimah pumpak in mu ka lungre a van theih caan ah ka it kho bak lo. Kai let lengmang ko, kai let lengmang ko. Ah, hi cu si kho ti lo ka ti ka tho i mah khan ka thilrit Bawipa sin ka van chanh i daihnak Bawipa nih a van ka pek hin cun ka van i hngilh kho taktak hoi. Mah ca hin dawtmi hna lungdaihnak kha hal hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. A si nih cun cu lungdaihnak cu zeitindah kan hmuh khawh lai? Kan thilrit Bawipa Jesuh chung kan chiah tik lawnglawng ah lungdaihnak kan hmuh khawh lai. Bawipa nih a kan dawt ning hi ti ruat hmanh u law kan retheihnak le kan thilrit tu kha amah nih ei lak i dawkaw amah daihnak tu kha a kan pek cu. Kan lungretheihnak tu kha a lak le amah daihnak tu kha mu a kan pek. Cucaah cun na thilrit kha Bawipa Jesuh cungah chia ko. Cucaah cun ti a donghnak ah ti dawtmi hna kan lungre a kan theihtertu thil tu thlacamnak tu ah thleng hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duh hna. Na lungre an theihtertu thil um ahcun ti mah thil tu nih khan lungre theihter lawn thla tu in camter ko seh ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Mah kha tuzan lei te cu ka van ruat le kei zong khi ka tonmi te khi um ve mu ka van tonmi te khi um ve le mah ka tonmi thil nih khin ka thinlung khi nihin cu hna a ka hnawh ngai hna a van ka hnawh ngai le mah nih khan ka van ruat ṭhanmi cu ti ka ṭhu ko le ka caan lam khi a paam cang la a ka ruahmi cu ah ziah mah ka tonmi nih hin ka lungre theih ka lungre hi kan thinlung hna a hnawh ding si ṭung lo mah nak cun ti ka thlacamnak tu ah hin van thleng ning law hihi ziah ka ti le ti mah cu thlacamnak tu khan ka van thlen le thla ka van cam ah khan cun ka van i lawm tuk ṭhan le ah mei hi hi mah a can le cang ka khan ziah mi thla ka cam colh lo ka ti keimah le keimah Cucaah cun ti khi thil khi thawngpang kan van theihmi zong khi lungre a kan theihtertu thil khi si kho men. Kan tonmi zong khi mu ruah lo tukmi pakhat nih an van kan ti zong ah khin mah kan timi bia nih khin a kan lauter kho men, kan thil a rihter khawh men. Mu mah kha dawtmi hna zaangfah kan nawl ko hna. Mah nih khan lungre i theihter lo in ti thlacamnak tu ah khin thleng ko hna si ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. A ruang cu lungretheihnak cu mifir bak si. Kan i lawmhnak a fir cu kan lungre a theih ah kan i lawm kho bak lo dawtmi hna. Kan lungre a theih ah khin kan i lawm kho ti lo, kan hna a ngam kho ti lo, ruahchannak hmanh kan nei ti lo. Kan lungre a theih tuk ahcun kan i lawm kho lo. Lungretheihnak nih kan i lawmhnak a fir. Kan hna a ngam kho ti lo. Lungretheihnak nih kan hnangamnak a fir. Cu kan lungre a theih tuk tik ahcun ruahchannak kan nei kho bak lo. Kan i ruahchannak tiang kha a fir. Cucaah dawtmi hna bia kan hal tuah hna lai. Atu ah khin nan inn ah khin mifir lut hna sehlaw zeidah nan tuah hnga? Ku duhmi seh. Na inn ah khin mifir lut hna sehlaw zeidah na tuah hnga? Ah, na tlaih ko la ti okay kai lawm tuk ee. Na tlaih la le zeitin thlan na tuah hnga? Ah, na tlaih hnu tu ah na chawnh hna la te ko. Ah, kai lawm kai lawm. Na chuak ngam la lo cu. A chuak hmanh na chuak ngam la lo cu si lo maw? Na chuak ngam la lo. Mifir an ra, mi ṭhalo. Mifir cu zeitik mi ṭha cu an si lo cu. Inn chung tiang an luh ngammi cu khi an nunnak pek ngam dawh thil a fir an cang cu. An nunnak pek ngam dawh thil mah an fir ngam cang cu mu. Zeihmanh kan ṭih ve ti lo cu nan fiang ko lo maw? Mah ca cu atu khin mifir lut hna si law a taktak ahcun na chuak ngam bak la lo. An thawngpang na theih la le ti na ṭih tuk la kan chim. Na ṭih tuk lai le a rianrennak bak 911 na chawnh ko la. Ah cuticun si a rianrennak bak na ti hna lai. Na auh hmanh hna ah khin a rianrennak bak in na ti ko hna lai. Na chawnh bak ko na ra u hi pakhat ka si na ti bak ko na nangmah cu ai ka nu an ka luh hnawh sual ah na ti la lo aw nangmah tu hman ka nei veng la kan chim. Sako lo maw? Nangmah tu hmanh ka nei veng la. Oh. Innpi na TV an char tiang hmanh khi cu nei khi nei na thinlung a dai deuh rih la. Ihnak khan lei an i boh ding vei kha cu na ṭih kho tuk cang la. Kha zeidah ka chim duh? Right answer bak na ka leh la kai lawm tuk ee. Kha A si ne ahcun bia kan hal tawn hna lai. Zeithla mifir si ka ti kha tu nai kha lungretheihnak kha mifir si ka ti cu ti. A si cu mifir nan inn i a rat tikah palik kan auh hna lai. kanmah nakin a sang deuhmi nawl a ngei deuhmi kha kan auh hna lai tiah ku duhmi nih a van ka leh la kai lawm tuk. Kha a si ni ahcun lungretheihnak nih na thinlung innka a van kingh tikah teh ku duhmi zei thlen na tuah la? Thla ka cam lai. Kai lawm tuk. Na cam ma tu hi? A caan caan lawng na cam la lo mu. Pehzulh tein na cam la mu. Lungretheihnak te hna cu khi Satan sin a rami si Bawipa sin rami si lo. Kan doh la mu. Thlacamnak in kan doh dingmi khi si. Kai lawm tuk hringhran. Kha lungretheihnak nih kan thinlung innka a kingh tikah a sang bikmi nawlngeitu Satan cungah nawlngeitu Pathian kha zokzok in kan auh dingmi kha a si ti kha nan sinah theihter kan duhmi hna cu si. Nawlngeihnak sang bik a neimi kha kan auh ding a si. Cucaah dawtmi hna lungretheihnak nih na thinlung ah luhter an zuam a si ahcun zeidah na tuah lai? Nawlngeitu sang deuh sinah va kal law nawlngeitu bik a simi Bawipa Jesuh kha theihter ko ti kha Jesuh min sawm kan duh hna. Nawlngeihnak sang bik a ngeimi Jesuh kha theihter law Bawipa hi thil hi ka ton i ka lungre a thei tuk. Keimah tein ka phur kho lo. Rak ka chawng ko tiah ti ko hna si. Amah sinah rang tein kal hna si. Lungretheihnak dohnak caah si ṭha bik cu kan thilrit Bawipa Jesuh sin chanh kha.